Bagi yang mau mutah, kemarin katanya komen nonton aku makan mau mutah, nggak usah ditonton mbak, kasihan kamu nanti mutah nggak ada kresek di sini. Ya, majikannya katanya pelit mbak, tapi kok makannya bisa sampai banyak, habis satu rice cooker ya. Jadi ini teman-teman ya, tadi itu yang merah ini aku ngambilnya agak gelap ya teman-teman ya, karena aku nggak ituin lampu. Jadi buat nenekku aku ngambilnya segini tadi ya, terus kemudian tak tambahin pakai nasi, pakai berasku sendiri teman-teman. Nah ini ya, ini berasku di sini, jadi aku ngambilnya 1 gelas. Nah ini agak banyak. Kenapa agak banyak? Jadi biasanya aku makannya itu kalau sisa besok siang tak makan lagi kayak gitu ya. Jadi yang masih bertanya-tanya aku kok bingung gini, makanya disimak video saya ya sebelum komen seperti itu. Nah ini aku memasak nasi teman-teman ya. Halo teman-teman, kembali lagi di videoku ya, channel orang genah, channel orang berfaedah, itu katanya hater-haterku ya. Oke, aku malam hari ini ya teman-teman, aku mau masak menuku spesial teman-teman, menu termahal. Kenapa kok bisa disebut menu mahal ya? Karena itu yang aku masak itu jarang ada di sini. Jadi ini biasanya di Indonesia ya teman-teman. Ini udah tak cuci semua, jadi malam hari ini aku itu mau masak kembang turi. Mbahku turu tapi mripate sik tilang-tiling ngincang-ngincang wae. Ya, wis tak umbah resi. Seperti ini sama teri teman-teman. Terus untuk mbahku sendiri malam hari ini tuh aku nggak masak, cuma manasin aja karena beberapa hari kan lebaran teman-teman. Jadi aku itu nggak masak di rumah. Kembang turi ini aku sampai rupanya wis rodok londot. Soalnya wis 5 hari yang lalu belinya, tapi masih enak dimakan teman-teman. Karena waktu beli itu sebelum hari raya ya, terus 4 hari itu makannya di rumahnya anaknya, jadi nggak sempet aku masak. Malam hari ini baru aku mau masak. Seperti apa keseruannya ya, ikutin terus, pentelengin terus. Nyapa kok tingak-tinguk ngus mbahku dilek wonge tangi rek. Ya wis, ikutin terus ya teman-teman. Masakku udah selesai ya, mbahku gebres. Inilah menu istimewaku, oseng-oseng udah timbul, oseng-oseng kembang turi, bunga turi. Tadi nggak sempat tak video, mbahku itu gebres, jadi masakku itu cepet-cepet tadi. Timbul Bismillahnya ada ya. Mau makan yang ada di rumah. Ini bumbunya simpel teman-teman, cuma garam, gula sama penyedap aja kayak gini ya. Soalnya tadi aku tak video itu mbah wis hasing-hasing, aku takut kalau dia marah, jadi masaknya buru-buru. Mari makan yang ada di rumah ya, semoga aja enak. 無線電視記者關可維報道。正係環繞火星飛行嘅中國探測器天問1號調整軌道，以探測火星嘅兩極。天問1號喺星期一下晝5點離過華麗轉身，實施報國軌道轉貨調整軌道，
將軌道調整為經過火星兩極嘅環保軌道，調整最接近火星嘅高度去到265公里。簡單嚟講，即係由打橫改為垂直圍繞住火星轉。但係點解要咁樣做？射到的話，我是看不到火星的兩極的。那输得到之後呢，我可以實現以後的這個全球的遙感成像的這個任務。那所有的後面的這個軌道都是立起來的。Kurinya juga pas. Soalnya tadi buru-buru teman-teman, jadi sekolah buru-buru mau ngono. 嘅第一步，並將拍到嘅畫面傳返地球。專家團隊之後認為，天問1號入軌嘅精確度比較高，因此取消原定喺水火星嘅火星軌道修正，喺時間調整環繞火星軌道。之後，天問1號仲會多次調整軌道。搭載嘅着陸器會計劃喺5到6月喺火星表面軟着陸。無線電視記者曹嘉明報導。中國向53個發展中國家提供嘅新冠疫苗援助陸續運抵各地。津巴布韋舉行儀式，正式接收中國疫苗。塞爾維亞總統武切奇向中國嘅抗疫專家組授勳，以表揚佢哋喺當地抗疫工作嘅貢獻。津巴布韋總統姆能加古亞當地星期一喺總統府舉行儀式，代表津巴布韋政府向中國駐當地大使郭小春簽署證書，證明接收中國嘅新冠疫苗。Let me express my appreciation to China for always being the steadfast partner to the people of Zimbabwe. Even as you battle the vaccine on your own shore, you never neglected to learn the healthy hand of Zimbabwe. 郭小春就話：中國向津巴布韋提供疫苗援助，體現兩國全面戰略合作伙伴關係。呢批合共20萬劑嘅中國國藥疫苗，係津巴布韋獲得嘅第一批新冠疫苗。當局較早時話已經向國藥再訂購多60萬劑疫苗，預計下個月就會運到。而喺塞爾維亞，總統武切奇星期一喺當地國慶日慶祝活動入面，向9個中國派到當地嘅醫療專家同埋華大集團嘅專家授勳。舊年中國向塞爾維亞派出醫療專家組喺為期82日嘅任務入面，協助當地防控新冠疫情，而華大嘅專家就協助喺當地首都貝爾格萊德同埋 Ngatur itu kalau di sini tuh mahal ya. 做火眼病毒檢測實驗室。 Mana tuh satu plastik kecil aja harganya 20. 除咗中國專家，當地仲有81個人或者機構獲得授勳。武切奇形容佢哋係呢個時代嘅英雄。Kalau di kampung nggak usah beli. Tapi kalau di sini itu adalah sayur mahal. 接種中國新冠疫苗嘅醜聞持續發酵，總統薩加斯蒂宣布涉及嘅官員多達487人，已經將名單交咗俾檢察部門調查。利用嘅新冠疫情嚴重，上個星期 Ini selain ditumis 接種計劃為醫護人員優先 bisa juga diulek, direbus, dimakan sama sambal pecel. Enaknya. 總統薩加斯蒂一晚宣布，有487名官員以自己嘅官職搶先接種中國國藥疫苗，包括近日已經引咎辭職嘅前衞生部長馬澤蒂、前外長亞斯泰特。佢哋接種嘅係嚟自國藥疫苗，喺當地完成臨床測試之後，送俾當地研究員嘅3200劑疫苗。薩加斯蒂話感到憤怒，已經將官員嘅名單交俾檢察部門跟進，又指責佢哋作為公僕失職。衛生部亦都已經成立委員會調查事件。國會嘅反對派議員開會討論，要唔要就事件設立調查委員會。有醫護組織話，官員以自己嘅官職偷偷接種，證明疫苗並唔係優先為前線醫護接種。又諷刺官員遲遲先至採購疫苗，完全唔講，因為佢哋已經接種。中國駐利馬大使館喺社交平台發信話，冇接種者身份嘅資料，又反對全部用免費疫苗表示等等嘅字眼。秘魯累計超過120萬人感染新冠病毒，超過43000人死亡。向國藥採購嘅100萬劑疫苗。Bagi yang mau mutah, kemarin katanya komen nonton aku makan mau mutah, nggak usah ditonton mbak, kasihan kamu nanti mutah nggak ada kresek di sini. 伊拉克一個美軍基地附近遭火箭炮襲擊，至少1死8傷。
遇襲地點附近建築玻璃窗碎裂。事發伊拉克北部，當地星期一至少3枚火箭後擊中美軍基地同埃爾比納國際機場之間嘅範圍。嗰個地區由庫爾德人控制。一個美軍承包商喺襲擊中死亡，另外有美軍受傷。路透社報道，呢次係近1年針對住於美軍最嚴重嘅襲擊。一個同伊朗有關嘅組織承認策動襲擊，話係針對美國喺伊拉克嘅佔領。美國國務卿布林肯對襲擊感到憤慨，表示已經同當地政府討論事件，向需要為事件負責嘅人追究責任。美國中南部持續大風雪，最少12人死亡，超過1.3億人受影響。德州廣泛地區停電，影響鄰國墨西哥嘅電力供應。極地寒流影響，殘雪車喺美國多個州隨處可見。當地星期一多地錄得攝氏0度以下破紀錄低溫，由東北部緬因州到南部德州25個州都受到冬季暴風雪影響。路面結冰，多處發生交通意外，道路封閉，交通受阻，而航空運輸亦都無幸免，全國超過3000班飛機取消。嚴寒天氣將會喺未來幾日持續。德州各地氣溫維持喺攝氏零下2度至到零下2度不等，並持續落凍雨同雪，交通接近癱瘓，超市關閉，學校停課，更加有大概350萬戶停電。由於極端天氣導致部分發電機冇辦法運作，加上電力嚴重供不應求， masih sisa bisa dibuat besok siang tapi besok aku mau ngantar Simbah ke dokter check up mungkin pulangnya agak sore. 延伸到墨西哥北部大概500萬個顧客，電力供應商尋就其他方法發電嚟恢復供電。無線電視記者烏長報道。翻返嚟會講，疫苗顧問專家委員會 Soalnya Simbah itu sekarang kalau jalan jauh itu kakinya sakit teman-teman. Kalau keluar rumah sekarang pakai kursi roda. 專家委員會召集人劉澤星等等啦，相信他係會見記者㗎。Makanya sekarang jarang keluar rumah. Kalau nggak ke dokter nggak kemana, nggak pernah keluar. Kalau dulu masih lagi suka olahraga di taman, sekarang udah nggak pernah. Hmm. 體育方面，德甲拜仁慕尼黑喺主場得分。列支六半王落後2球之下，逼和比勒費爾德3-3。失蹤的禁區，消失的足球，紅衫拜仁嘅迷失半場。華納9分鐘射入，連頭上飛花都撲唔到溫。